Dedicata a tutti i genitori, per tutte le mamme, per tutti i papà, che sono il colonno portante della nostra vita. La mamma, un dono che solo Dio ci poteva donare, 'o dono cchiù bello. Quando chiagne 'na mamma so' lacrime sincere, quando 'a mamma te fa 'nu sorriso è 'o sorriso sincero. E io la voglio dedicare interamente per te mamma, che questa è una dedica che ti faccio qua in questa emittente per il mio ritorno a Napoli artisticamente parlando. Mamma, mamma si m'hê mannato 'a scola e tengo 'a penna 'mmano. Ringrazio a te mamma pe tutt' 'e sacrifici che hê fatto pe stu figlio. E io so' orgoglioso 'e di' ca me si' mamma. E te papà ca si' stato sempe 'a colonna portante d' 'a mia vita. Ringrazio a te. Mamma, so' figlio 'e puveriello e a me ca me ne 'mporta tengo sti vicchiarielle ca tutt so' pe me. Ma dint' a quale libro ce sta scritto ca 'e genitori fanno scuorno 'e figli? Papà, tu si' l'onore 'e sta famiglia e tu 'a cchiù ricca puverella. Viva la mamma, viva il papà e rispettate sempre i vostri genitori. Veramente, Bravissimo, Vittorio. Vittorio. Grazie. Grazie maestro. Un applauso sempre al maestro e un grazie, un grazie, un grazie perché nonostante diciamo ci siamo conosciuti quei 15 minuti proprio per provare. Lui?